utitshalakazi, umongikazi, igcisa negosa lezoqhakamshelwano. Unkosikazi Linda Gqomfa uhamba ngenyanga yamagugu nenkcubeko. Isebe lezobugcisa, inkcubeko nezemidlalo liqaphela lenyanga ngokukhahlela kumagcisa azibaluleyo ngezakhono ezahlukeneyo kwilizwe ngokubanzi. Sikhumbule abantu abathe badlala indima, aba bantu sithi ngabantu onobagcina, sithi zi-human treasures, and uSisilinda ndimthatha ngumama onjalo, umama esiyaziyo into yoba ebe-human treasure. Umama uLinda Gqomfa ubethe gqolo ukufaka isandla ekuphuhliseni ulutsha ngezakhono ezahlukeneyo. Usapho lwakwaGqomfa lubamba ngazibini ngenkxaso esuka kwimbambo zonezeli ukususela oko sithe savakala isithonga sokuwa komthomkhulu. Most importantly, the messages abantu abemiyalezo ayebasithumela zona ebhaliweyo konke lonke ukwenze ukuthi noko saziva njengefamily noko sithuthuzeleke. Umama uLinda Gqomfa bengumsekelo ophilayo kwelamanyanga elithi akungasonka sodwa indoda iyakuphila. Oku wakubonakalisa kumdlalo kamabonakude othi unolitye nezakhe. We'll always make sure that those who come be after us, they're able to really unearth some of those talents that they have, because through content, through culture, through arts, through all these things, you can still make a living. Umama uLinda Gqomfa uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela kwilali yasezeleni eqonce eMpuma Koloni. Kwiindaba ze-SABC ndinguJoe Manciya.